Bien, bonjour à tous, merci d'être présents. Donc, je vais vous parler aujourd'hui du bruit des avions, un sujet qui est souvent évoqué en introduction de conférences en aéroacoustique, mais de façon partielle. Donc, j'ai voulu rassembler quelques arguments avec un point de vue un peu différent, suivant qu'on est riverain ou motoriste, et essayer de vous faire partager cette réflexion. Le bruit des avions, très concrètement, commence à une date très précise, qui est le 2 mai 1952. Qui correspond en fait au premier vol commercial d'un avion en réaction. Sur cette image ici, on voit le départ de ce premier vol. Donc c'est la première fois que vous pouvez acheter un billet et partir ici donc de Londres jusqu'en Afrique du Sud. C'est un avion extraordinaire que vous voyez sur cette image. C'est un Comet 1, donc un des premiers avions qui est dérivé d'une technologie militaire. Vous voyez que c'est un quadri-réacteur. Je vais revenir dessus dans un instant. On voit aussi au passage que évidemment, les conditions d'embarquement sont assez différentes de ce qu'on peut imaginer maintenant dans un aéroport moderne. Et donc si jamais vous êtes intéressé par ce sujet, là il y a un site très, très bien fait. On peut récupérer beaucoup d'archives de cette époque. Alors on partait donc de Londres ici et on descendait jusqu'en Afrique du Sud en 5 étapes. Et donc en passant d'un avion à hélice ici, avec une technologie basée sur un moteur à réaction, on gagnait quasiment 10 heures sur le voyage. Alors je vous parle de cette date parce qu'on va la revoir un petit peu plus loin dans l'exposé. Tout de suite les gens se sont aperçus qu'il allait y avoir un problème de bruit en fait, autour de ces aéroports. Et encore une fois, on va revoir passer cette date un petit peu plus tard pour les développements. Je dois mentionner aussi, pour être très précis, pour les gens qui connaissent l'histoire de l'aéronautique, que cet avion va avoir une histoire dramatique, puisqu'il va y avoir 3 vols qui vont s'écraser entre le milieu des années de 1953 et le début janvier 1954. Donc les 3 vols, à chaque fois, on a arrêté la commercialisation de l'avion, on a essayé de comprendre ce qui se passe sans savoir. Donc la 3e fois, ça s'est passé au large de la Sicile, on a été repêcher l'épave. On a ramené tout ça en Angleterre, on a essayé de comprendre exactement ce qui se passait. Et finalement, c'est un problème de structure qui a à chaque fois détruit le vol. Et ce problème de structure, il est dû au hublot qui était carré à l'époque. Finalement, les fissures se développaient à partir des 4 coins des hublots. Et donc depuis qu'on a découvert ça, il y a très peu d'avions qui ont gardé cette forme de hublot carré du point de vue de la structure. Donc de Havilland, c'est un ingénieur anglais assez extraordinaire qui a créé sa compagnie et qui a créé aussi un avion qui s'appelle le Mosquito, qui était très célèbre pendant la Deuxième Guerre mondiale pour ses exploits, et c'est un ingénieur hors pair du point de vue aéronautique. Voilà, donc c'est la première fois qu'on parle du bruit. Alors il faut mentionner que du point de vue de la littérature, la première fois qu'on entend une protestation pour le bruit, ça date de 1926, quand on regarde toutes les archives qui existent dans la littérature. Donc c'est ce qu'on voit à l'écran ici. Donc c'est des cueilleurs qui sont dans des champs et qui se plaignent finalement des manœuvres aériennes qui sont au-dessus d'eux. Et donc la propriétaire n'est pas très contente de ces essais qui sont faits au-dessus de ces champs. En fait. Voilà, évidemment, la situation a un peu changé depuis. Donc, on a ici les 10 premières plateformes aéroportuaires dans le monde. Donc, c'est le dernier classement officiel qui existe. Donc, je vous laisse lire ici. La France, avec Charles de Gaulle, est 7e dans ce classement. Enfin, ce n'est pas un concours, mais c'est important quand même. Qu'est-ce qu'on peut dire sur tous ces chiffres ? On sait que la croissance est à peu près de 5% en nombre de passagers par an en moyenne, quels que soient les événements, la crise économique, les événements internationaux, c'est toujours resté assez stable. Donc on s'attend à un doublement du nombre de passagers transportés à peu près tous les 15 ans. Mais la répartition du trafic, évidemment, sur la planète n'est pas tout à fait homogène. Par exemple, on sépare généralement les États-Unis, l'Europe et puis le Japon du reste de l'Asie. Et le taux de croissance du reste de l'Asie est très spectaculaire par rapport à ces vieux pays, comme dirait un Premier ministre, ancien Premier ministre. Si vous voulez regarder à quoi ça ressemble du point de vue plus imagé, je peux vous montrer cette petite animation qui a été faite par des Suisses.
je vous montre ici, que vous pouvez retrouver sur Internet. Ça montre à un instant T donné tous les avions qui sont en circulation. Donc on peut reconstruire ça à partir de la base de données qui est publique chaque année. C'est évidemment assez fastidieux à reconstruire, donc je remonte la reconstruction de 2008. En conclusion, vous aurez une image de celle de 2009. Et donc on voit ici tous les avions, encore une fois, à un instant T qui sont en circulation. La vidéo tourne sur 24 heures. Et donc on voit ici cette... Donc sans surprise, évidemment, on voit les grands endroits où finalement le trafic se produit. Je vous raconte tout ça parce qu'évidemment, il faut imaginer que tous ces avions, il faut les faire atterrir et les faire décoller. Il faut imaginer qu'on veut garder économiquement un certain nombre de places pour lesquelles on est assez compétitif du point de vue transport aérien. Et ces aéroports, malheureusement, ils sont généralement inclus dans des endroits très denses en termes de population. Donc ici, vous avez à gauche Roissy, donc Paris est quelque part par là, et vous voyez la densité, la croissance de la ville autour de Paris qui va bientôt rejoindre Roissy, en fait. Et à droite, donc l'exemple à la fin de l'histoire, c'est Orly qui est complètement encastré dans la ville. Donc il est clair ici, évidemment, que la problématique du bruit des aéroports est majeure et que vous ne pouvez pas faire croître le trafic de 5% par an sans faire quelque chose sur le bruit. Donc c'est ce qu'on met ici en dessous, c'est qu'il faut imaginer que les performances qu'on doit avoir en termes de réduction de bruit doivent au moins absorber la croissance naturelle du trafic, voire plus en fait. Donc c'est un frein très majeur en fait au développement de tout un tas de plateformes, en particulier en Europe et dans quelques endroits aux États-Unis où on n'a pas beaucoup de place et qu'on peut retrouver. Donc si je regarde maintenant le point de vue de la source, autrement dit, j'abandonne un peu le point de vue du riverain. Je me dis que la seule façon d'être un peu efficace, c'est de dire quelque chose de la source. Ici, vous avez un 380. Et en gros, on distingue deux grandes familles de sources. La première est en rouge, donc c'est censé être la plus importante. Donc elle est liée à la propulsion de l'avion. Donc c'est essentiellement le bruit moteur, donc le jet et le fan. Le fan, c'est l'énorme soufflante, l'énorme ventilation qu'on voit en fait à l'entrée du moteur quand on regarde juste en face. Et puis le rayonnement évidemment du jet, donc de l'écoulement qui sort du moteur. Et puis quand on n'est pas en phase de décollage, on voit une deuxième famille de sources qu'on appelle l'airframe noise, on dirait bruit de cellule en français, qui est le bruit finalement de l'écoulement qui vient glisser sur l'avion. Donc c'est à la fois les volets hypersustentateurs, le train d'atterrissage et de façon générale toute la géométrie de l'avion sur lequel vient glisser l'écoulement. Ça fait du bruit, c'est essentiellement le bruit qu'on a en approche au moment de l'atterrissage. Et ça constitue cette deuxième famille de bruit. En fait, il y en a une troisième qui apparaît de plus en plus, qui est ici symbolisée avec l'AUP, qui est le bruit que fait l'avion au sol. Si vous avez déjà eu l'occasion d'atterrir à Roissy, vous voyez qu'on passe 15 minutes en fait, à faire de la voiture avec l'avion pour aller se garer. Et ça fait énormément de bruit et on imagine qu'on pourrait faire quelque chose. Par exemple, on pourrait tirer l'avion avec un véhicule électrique ou faire des choses comme ça. Et c'est des réflexions qui étaient un peu exotiques il y a quelques années, qui deviennent sérieuses. Autrement dit, les gens essaient de développer ces stratégies pour le futur. Bon, pour se rassurer, je vous montre juste ce transparent qui confirme un peu l'image que je vous ai montrée précédemment. Autrement dit, quand on s'amuse à identifier ces sources de bruit et puis à les classer en termes de niveau d'énergie, vous voyez qu'au décollage, ici, on a la moitié du bruit qui est associé au jet et l'autre moitié, là, qui sont les deux cadrans orange et jaune, qui sont associés à la rotation du fan, qui va faire du bruit à la fois à l'amont, autrement dit devant l'avion, et puis derrière également, à peu près pour moitié. Évidemment, ces deux sources, vous voyez, ça représente la très grande majorité de ce qui est mis au décollage. Un petit point rapide pour comprendre les deux courbes que je vous montre juste après. Qu'est-ce qu'impose la certification en termes acoustiques elle impose que le niveau acoustique mesuré aux 3 points qui sont repérés ici, donc ici, ici et ici, là, soit inférieur à une certaine valeur suivant le poids et la motorisation de l'avion. Alors ces 3 points, le premier il est mesuré en phase d'approche, donc on demande à l'avion finalement de s'approcher et d'atterrir. Il y a un micro qui est sous la trajectoire et on mesure un certain niveau de bruit. Et les deux autres, en fait, on demande à l'avion de décoller à pleine puissance et on mesure le bruit du côté latéral ici,
et sous la trajectoire à nouveau au décollage avec des conditions bien précises pour la trajectoire. Donc je vais vous montrer ici le niveau de bruit qu'on a du côté latéral, qui est assez emblématique de ce qu'on observerait de façon plus générale en sommant les 3 points et en appliquant les normes, ce que je n'ai pas du tout envie de faire pour discuter avec vous ce midi. Voilà la courbe qu'on obtient, qui est souvent présentée en congrès. Ça m'a toujours intrigué de savoir si on la retrouvait vraiment. Donc j'ai effectué un petit travail de fourmi. J'ai été chercher les fiches de certification de chaque avion et j'ai été relever les valeurs pour vérifier que ça marchait bien comme ça. Et donc en traçant ça sous MATLAB, voilà ce que j'obtiens. Donc on a ici le niveau en décibels, donc ce n'est pas tout à fait des décibels, mais on va faire semblant de voir des décibels pour la discussion que j'ai envie d'avoir avec vous, en fonction de l'entrée en service pour un certain nombre d'avions. Donc après le Comet 1, le premier qui apparaît, c'est le Boeing 707. Et finalement, c'est la naissance de façon assez flamboyante de Boeing, alors qu'on aurait pu imaginer un développement très spectaculaire d'avions commerciaux anglais, en fait. Donc il y aura un Comet 4, mais qui n'aura jamais le succès qu'on aurait pu imaginer si le Comet 1 s'était développé complètement. Et donc vous pouvez reconnaître peut-être vos avions favoris si vous prenez l'avion de temps en temps. Donc ici, on a le 787-8, le dernier qui est sorti de Boeing. Vous avez la 380 qui est ici. Et ce qu'il faut noter, c'est que entre le niveau de bruit qu'on perçoit dans les années 60 et puis le niveau de bruit qu'on perçoit maintenant, on a gagné à peu près 23 décibels. Donc en termes de bruit, c'est absolument, en termes d'énergie, c'est vraiment très spectaculaire. Donc on voit bien cette réduction qu'il y a au fur et à mesure où on développe ces avions. Je dois mentionner qu'ici, on adopte le point de vue du riverain. Autrement dit, on ne normalise pas par le nombre de passagers, par le nombre de moteurs, par la surface de la voilure, par la poussée, que sais-je encore. On a simplement le point de vue du riverain qui entend du bruit et qui ne veut pas savoir s'il y a beaucoup ou pas beaucoup de passagers. Lui, il entend un certain bruit et voilà ce qu'il perçoit. Donc il est évidemment assez normal qu'un Falcon, un petit avion de transport, fasse moins de bruit qu'un 747 au décollage. C'est plutôt attendu. Voilà, en l'honneur de notre directeur, là, je laisse le Concorde en haut, donc qui, vous voyez, fait beaucoup de bruit et en dehors de la grande masse des avions. Donc on voit qu'il y a un problème très spécifique pour cet avion. Et alors, si on s'amuse à normaliser un petit peu cette courbe, par exemple en prenant une unité de poussée, ce qui est souvent fait par les industriels quand ils présentent leur courbe, on a quelque chose qui varie comme ça. Donc à nouveau, il n'y a pas de changement spectaculaire. Ce qu'on voit, c'est que les points se regroupent autour de cette courbe un peu orange. On voit qu'il y a des avions qui sont très très bien dessinés en termes de bruit. La 380 ou le 787 sont vraiment des réussites du point de vue acoustique. Ce qu'on voit aussi, c'est que la tendance fait qu'on arrive à une asymptote horizontale. Donc on voit que la réduction en termes de bruit n'arrive plus de façon un peu mécanique au fur et à mesure qu'on développe ces avions. Donc ce que je vais essayer de vous expliquer dans les 2 transparences suivantes, c'est que cette réduction spectaculaire qu'on a eue jusqu'ici, elle est simplement en partie due à l'acoustique, mais elle est surtout induite par l'optimisation simplement du rendement propulsif de l'avion et pas spécifiquement aux travaux des acousticiens, malheureusement. Donc pour ça, il faut que je vous raconte en 2 secondes comment marche un moteur. C'est ma seule. J'ai 2 transparents avec 2 relations. Donc le premier est sous vos yeux là. Donc je ne vais pas du tout rentrer dans les détails, mais le principe de base est assez naïf en fait finalement. Donc on va aspirer de l'air avec la soufflante, donc le fan, donc cette énorme couronne qui est ici, donc qui est spectaculaire. Par exemple, si vous prenez le moteur. Un des 2 moteurs qui équipent la 380, là, vous avez quelque chose qui est proche des 3 mètres, donc c'est vraiment, encore une fois, très spectaculaire. Et puis, il y a une partie de l'air qui va ressortir tout de suite, et puis qui va assurer donc un débit ici qui est marqué m point fois la vitesse, puis une partie de l'air qui va être comprimée, qui va passer par la chambre de combustion, qui va ressortir de l'autre côté en passant par 2 jeux de turbines. Donc je ne vais pas avoir le détail de tout ça pour l'instant. Ce que je retiens, c'est qu'il va sortir avec de l'air chaud et à une vitesse beaucoup plus rapide que la partie bleue qui est ici. Et ce que j'essaie de déterminer, moi, c'est le rendement que je vais avoir pour tout ce système. Et le meilleur rendement que je peux avoir, c'est que je compare tout ce que j'ai amené comme énergie cinétique pour toute cette air, donc tout ce volume d'air qui est ici, et puis je compare à la poussée de l'avion. Donc tout calcul fait, il faut me faire confiance sur les calculs,
Donc, je vais définir un delta V qui est la différence de vitesse entre la vitesse moyenne du jet qui est derrière et puis la vitesse d'avancement de l'avion qui est ici, qui est le V0. Et puis la poussée, finalement, ça va être le produit, ici écrit de façon très simple, entre le débit masse que j'absorbe, donc c'est des kilos par seconde, multiplié par le différentiel de vitesse. Donc finalement, j'ai deux moyens pour accroître la poussée de l'avion. Soit j'embarque plus d'air avec moi, soit j'accélère la vitesse. Et quand j'essaie d'écrire le rendement de cette histoire, je vois que le rendement, il va s'écrire comme ça. Et vous voyez que pour avoir un rendement relativement élevé, il faut que le delta V, là, s'approche de 0. Autrement dit, il faut que l'air, en moyenne, à l'extérieur, s'approche de la vitesse d'avancement de l'avion. Donc au final, pour ça, il faut que j'embarque beaucoup d'air au travers de la soufflante, qui va plus lentement que la partie rouge, et que j'excès que le mélange s'approche ici, que la vitesse VJ du mélange complet du jet s'approche de V0. Donc au final, si je veux augmenter la poussée et faire des choses réalistes en termes de motorisation, avec un rendement qui soit très élevé, je vais être amené à diviser la vitesse qui est ici et à augmenter la quantité d'air que j'embarque. Et donc pour augmenter la quantité d'air, il faut que j'augmente la taille du moteur, et en particulier tout l'air qui est absorbé ici par la partie soufflante qu'on voit sur ce dessin. Et c'est ce qu'on voit ici en fait. Qu'est-ce qui fait le changement qu'on a entre ces moteurs qui sont ici et ces moteurs qui sont ici? C'est la quantité d'air que j'ai embarqué. Par exemple, si vous regardez le moteur de la 380, on a un rapport de dilution qui est de 9. BPR, ça veut dire bypass ratio. Ça veut dire que quand j'absorbe une unité d'air de ce côté-là, j'en embarque 9 avec le fan. Et encore une fois, c'est ça qui va faire que le bruit va diminuer de façon très spectaculaire sur la courbe orange. Alors comment je sais que le bruit diminue quand j'embarque plus d'air? Parce qu'il me manque un deuxième élément pour mon raisonnement, c'est de noter que le bruit varie avec la vitesse. Alors qui a découvert ça? Précisément, c'est Lighthill, donc un personnage extraordinaire dans l'histoire des sciences. Je n'ai pas le temps de vous raconter la vie de Lighthill, mais c'est vraiment quelqu'un d'extraordinaire. Et donc, il a fait beaucoup de choses. Il est connu pour beaucoup de résultats scientifiques, et en particulier en aéroacoustique, il est connu pour avoir trouvé la loi d'évolution du bruit des jets, précisément en 1952, parce qu'on l'a sollicité pour ses problèmes d'acoustique. Donc, qu'est-ce qu'il dit, notre ami Lighthill? Il dit que finalement, le bruit du jet va varier comme le diamètre au carré multiplié par la vitesse à la puissance 8, et ça donne le niveau acoustique rayonné par un jet. Donc la petite expérience qui est en dessous, ici, c'est juste une courbe expérimentale pour vous montrer que ça marche très bien, et qu'expérimentalement, c'est bien ça qu'on voit. Et concrètement, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que si je considère cette tuyère qui est ici, ou cette tuyère qui est ici, donc la différence, c'est que j'ai doublé le diamètre et j'ai divisé la vitesse par 2, donc j'ai la même poussée, qui est le m point fois Vj, qui varie comme d carré et Vj carré. J'en ai divisé 1 par 2, multiplié 1 par 2, donc tout ça, ça reste constant. Mais par contre, le bruit, lui, varie comme la vitesse à la puissance 8, alors que le diamètre varie simplement au carré. Donc la différence entre les deux, là, c'est un facteur 2 à la puissance 3. Et si je convertis ça en dB, ça fait moins 18 dB. Donc pour résumer, si je veux que les moteurs fassent moins de bruit, il faut embarquer beaucoup d'air très lentement. Donc en fait, je réduis la vitesse le différentiel de vitesse au maximum entre la vitesse d'entrée et la vitesse de sortie. J'essaie d'embarquer le plus d'air. Ça, c'est très favorable à l'acoustique. Et encore une fois, c'est ce qu'on obtient. C'est l'explication essentielle de la courbe qu'on voit ici en termes de réduction. Alors on voit aussi que maintenant, évidemment, l'histoire est un peu bloquée. On voit que l'asymptote devient horizontale et qu'on a besoin peut-être de faire d'autres efforts pour réduire ce bruit. Je vous montre là quelques éléments qu'on peut retrouver dans la littérature. On est pour l'instant autour de 10. Le moteur le plus moderne, c'est un moteur de Rolls-Royce triaxial. On espère un jour monter à des BPR pour la 380, On espère atteindre quelque chose comme 10 pour la future motorisation, par exemple, de l'Airbus 320. Et dans le futur, peut-être dans 10 ou 15 ans, on espère avoir des BPR qui sont légèrement inférieurs à 20, mais on voit qu'on ne va pas pouvoir augmenter indéfiniment finalement le diamètre qui correspond à augmenter la quantité d'air dont j'ai besoin au décollage. Donc il y a plein de raisons. Une première raison, c'est qu'on augmente la traînée de l'avion, on augmente le poids finalement de ces moteurs.
On fait apparaître beaucoup d'autres sources quand on réduit le bruit du jet. On entend par exemple le bruit de la combustion, très basse fréquence, qui commence à apparaître. Donc tout ça, c'est des raisons qui viennent finalement perturber un petit peu la croissance simplement du diamètre pour absorber plus d'air. Et puis si vous vous approchez d'avions à échelle 1, si vous avez l'occasion de vous balader sur le tarmac de l'aéroport, vous voyez aussi qu'il n'y a plus de place pour augmenter le diamètre de l'avion. Le moteur est plaqué sous l'aile, et donc on a énormément d'effets d'installation et on va avoir du mal à augmenter ça maintenant dans des proportions qui permettraient de réduire le bruit. Donc on a besoin d'autres innovations techniques, c'est un peu ça qu'il y a dans ce transparent. Et par exemple, une des innovations techniques qu'on a en ce moment, c'est d'installer des chevrons à la sortie des tuyères, et ça permet de légèrement réduire le bruit. En particulier au décollage. Vous avez ici par exemple la vue du 787. Vous voyez qu'il y a des dents qui sont installées à l'arrière et qui permettent de très légèrement réduire le bruit de ce jet au décollage. Si vous prenez l'avion de temps en temps, vous voyez que c'est des choses qu'on rencontre maintenant sur tout un tas d'aéronefs. Et de façon plus générale, ça suppose qu'on a besoin de comprendre un petit peu physiquement le lien qu'on a entre le développement de la turbulence et l'aéroacoustique. Je vous montre juste ce transparent là pour vous montrer que c'est une des thématiques qui est développée en laboratoire, en particulier à l'école centrale, là, chez nous, au LMFA. Par exemple, les gens essaient de faire des simulations numériques assez fines pour faire le lien qu'il y a entre le développement de l'écoulement qui est ici et puis le rayonnement acoustique qu'il y a à l'extérieur. On a d'autres innovations qui montrent que l'avion et on essaie de soigner l'avion le plus finement possible. Je vous en montre une ici qui est liée à la cavité. On essaie par exemple de contrôler tous les petits bruits de cavité qui sont installés sous les avions. Donc par exemple, ça c'est ce qui sert à vidanger le réservoir en cas d'incident quand on veut atterrir très rapidement. Et, vous voyez, après traitement, on n'entend plus la résonance de la cavité, par exemple. Et on peut faire comme ça plein de petits traitements tout autour de l'avion pour essayer d'optimiser un petit peu les choses, en fait. Quelles sont les pistes pour essayer d'augmenter cette masse d'air que j'ai envie d'avoir pour réduire le bruit tout en augmentant finalement la poussée, c'est finalement de mettre le fan à l'extérieur du moteur. C'est la solution que les gens essaient d'adopter et de tester. Ça correspond à ce qu'on appelle les CROR, donc deux hélices qui sont contrarotatives. Donc on sort le fan du moteur et avec ça on est capable d'atteindre des BPR théoriquement quasiment jusqu'à une valeur de 60. Donc il y a déjà quelques moteurs qui ont été testés dans la littérature. Je vous en montre un ancien qui est testé sur un McDonnell dans les années 85. Si vous connaissez l'Antonov, qui est un avion ukrainien, pareil, qui a eu un début de vie très difficile avec quelques accidents spectaculaires, mais qui renaît de ses cendres. Là, il était au Bourget l'année dernière. C'est un concurrent de l'A400M, par exemple, pour le transport militaire. Vous voyez qu'il est installé avec un jeu de double hélice qui permet d'avoir une propulsion là, en termes de BPR, donc de taux de dilution qui est relativement élevé. Donc en Europe, les gens essaient de développer ce style de moteur. On voit cette double hélice qui à nouveau va permettre d'entraîner une quantité d'air importante, encore une fois avec des taux de dilution qui approchent la valeur de 60. Et pour conclure sur deux transparents rapides, si on demandait aux acousticiens de dessiner un avion sans passer par l'aérodynamique, ils vous dessineraient quelque chose qui ressemble à ça. Ce qu'on appelle l'aile volante, c'est ce qui fait le moins de bruit pour l'instant. Donc les moteurs sont installés à l'arrière et c'est une immense aile finalement qui est très très bien dessinée pour ne pas faire de bruit. Il y a quelques maquettes, une maquette à 7 mètres de diamètre qui vole et que vous pouvez retrouver ça sur internet qui sont actuellement en regard. Voilà, je ne vous parle pas des scénarios improbables pour rester positif. Et j'ai une conclusion en termes d'image, là, simplement en termes de photos, pour rappeler que le transport aérien est un enjeu important et que si on veut continuer à avoir des plateformes aéroportuaires près des villes, il faut contrôler le niveau de bruit. Si on regarde les 10 liaisons les plus fréquentées, ce n'est pas des liaisons intercontinentales. Donc c'est aussi important pour le choix des avions. Par exemple, ici, vous avez les 10 premières liaisons fréquentées, c'est des liaisons qui sont intra-pays, en fait, en termes de millions de passagers transportés. On a quelques solutions techniques
qui demande de faire des efforts et de plus simplement compter sur l'optimisation du moteur pour réduire le bruit. Intransparent ici pour dire qu'à chaque fois qu'on développe un nouveau moteur, un nouvel avion, on prend des risques qui sont énormes pour la société. Le constructeur d'avions. Je vous montre ici un moteur Rolls-Royce sur un A380 qui a eu quelques problèmes il y a 2 ans. Autrement dit, changer de motorisation et de technique, c'est un enjeu essentiel. Vous savez que par exemple le point d'équilibre économique de la 380 n'est pas du tout atteint en fait. Il faudrait qu'on vende quasiment le double d'avions de ce qu'on a fait pour l'instant et le marché finalement s'assèche un peu. Et que les deux dessins les plus probables d'avions qu'on puisse avoir dans le futur, c'est celui-là avec la double hélice contrarotative et celui où on place les moteurs plutôt à l'arrière de l'avion. Vous voyez qu'ils sont dans l'autre sens, donc on peut faire croître le diamètre du moteur. Et il y a aussi un effet de masquage, finalement, quand il passe au-dessus de l'avion. Sachant que le dessin idéal serait celui-là, mais on aura certainement très peu de chances de le voir voler. Voilà, merci beaucoup.